Marilah sama-sama geutanyoe panjatkan puji syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geubri keupada geutanyoe padum-padum boh nikmat. Di antara laén nikmat nyang cukup rayeuk Allah bri keupada geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon na dua boh nikmat tersebut, sehingga lé geutanyoe ka dapat berkumpul di teumpat nyang mulia nyoe. Tujuan dan maksud adalah sama-sama geutanyoe jak laksanakan salat suboh secara berjamaah. Seulawat merangkaikan salam, marilah sama-sama geutanyoe hadiahkan kepada seorang revolusi alam. Beliau adalah seorang tokoh yang tak pernah menokoh. Beliau adalah seorang pemimpin yang tak pernah korupsi, tak pernah pakai dasi, dan tak juga pernah ingkar janji. Siapakah beliau? Beliau adalah si buah hati daripada Abdullah, si jantung hati daripada Aminah, yang bertitel Habibullah, berpangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah sampai ke alam yang Islamiyah, dan dari alam kebodohan sampai ke alam yang berilmu pengetahuan nyang ka geutanyoe rasakan nibak saát nyoe. Pakon di Allah Subhanahu wa Ta'ala berita panggilan kepada geutanyoe hanya kepada ureuëng-ureuëng nyang beriman? Pakon Allah hana geuhôi deungon wahai ureuëng-ureuëng Islam, padahai watée takalon KTP Arab mandum Islam? Boh aneuëk miet, ureuëng syik, ureuëng tuha, nyan mandum KTP Islam. Pakon hana geuhôi Islam? Karena beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa saji ureuëng nyang meuiman dua macam. Nyang peurtama, na ureuëng nyang beriman geupeugah sagai ngon babah iman. Lôn ureuëng meuiman, tapi u meuseujid hantom deuh. Peugah sagai iman bak babah, Allah geupatéh na geuseumayang han geutem. Nyan salah saboh iman nyang peurtama. Nyoe iman nyang lagée nyoe taneuk peugah jih kon ureuëng Islam itak teuh. Meunyoe hana göt tajam parang, ya sah lom meutajam mangat jih itak geutanyoe. Pakon tapeugah jih kon Islam? Padahai tok-tok isi alam sagai. Bék hana sagai meujak-jak. Maka di saat ka geupeugah ureuëng nyang beriman, nyang keudua iman deungon lisan dan na meuiman deungon até. Iman deungon até nyoe adalah di saat ka dikheun jih beriman, maka dia takut kepada Allah. Pakon? Yo keu azab Allah Taala. Saat hana seumayang, hana puasa, yo keu Allah. Itulah iman orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Maka di saat geusebutkan deungon wahai orang-orang yang beriman, le dalam ayat Allah, wahai ureuëng meuiman, geuyue puasa ureuëng meuiman, geuyue jaga keuluwarga ureuëng meuiman, mandum ayat Allah le that-that geupeugah kepada orang-orang yang beriman. Karena ureuëng beriman inan ureuëng gasien na nyang beriman, ureuëng kaya na nyang beriman, ureuëng-ureuëng nyang meupangkat na cit nyang beriman, dan na cit nyang hana beriman kepada Allah. Kiban cara geutanyoe beriman, bertakwa kepada Allah, haqqa tuqatih geupeugah. Takutlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya takut. Geuyue yo keu Allah beubeutôi-beutôi yo. Kiban cara geutanyoe yo keu Allah nyang beutôi? Yo keu Allah nyang beutôi, yaitu di saat ka na su azan, nyan beutingat peurintah Allah ka ipreh. Aci teuk geutanyoe perhatikan dalam keuhidupan geutanyoe siuroe-uroe. Nyan meunyoe bak buet ibadat, buet seumayang 5 minét teukui tangah han tatem. Lam blang meupula-pula pingkui geuntot meuapui-apui teubiet. Ék tateukui, pakon deuh takalon tu. Peue deuh? Deuh takalon di saat ka tajak u blang, ka tateumeukuih deuh taeu ôn Soekarno Hatta mirah-mirah, maka jih tatem. Sedangkan peubuet ibadat keu Allah hana deuh taeu kemungkinan. Hana deuh watée geupeugah geubi syeuruga geutanyoe hana deuh, maka jih brat bacut bak tapeubuet ibadat keu Allah. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Maka di saat geutanyoe sidroe ureuëng nyang bertakwa, Di saat geutanyoe sidroe ureuëng nyang beriman, ingat keupada peurintah Allah Taala. Sigohlom geutanyoe lahé lam donya ka lheueh peugét janji ngon Allah. Geutanyong lé Allah bak geutanyoe, "Meunyoe kah kupeulahé u donya, ék kapeubuet ibadat keupada Lôn?" Di saat tajaweueb ék, barô geupeulahé lé Allah keunoe u donya. Teutapi di saat ka trok u donya, tuwoe keu Allah. Pajan teuingat keu Allah? Watée geubi geumpa, nyan hana pré meuratéb. Watée ka geubi musibah, watée taeu lam blang hana padé, nyan teuingat keu Allah. Di saat ka sakét, karab ka sakratul maut, barô teuingat keu Allah. Barokon hana. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah suboh yang dirahmati Allah. Maka dicacok di dalam takwa tersebut lhée boh definisi. Yang pertama yaitu ta. Ta nyoe adalah tawadhu. Arti tawadhu adalah saling menghargai dan menghormati. Lé geutanyoe sidroe ureuëng nyang beriman beuna saling menghargai dan saling melengkapi. Toh contoh, bék sombong geutanyoe. Meunyoe geutanyoe sombong di ateueh muka bumoe Allah, meulanggeh deungon ayat Allah. Toh ayat Allah, "Wala tamsyi fil ardi maraha," geupeugah. Janganlah engkau sombong di atas muka bumi. Meunyoe geutanyoe sombong, peue taneuk peusombong droe teuh? Ci geutanyoe peurhatikan sajan tuboh dilée. Peue nyang taneuk peusombong droe teuh peue? Ban saboh tuboh ék geutanyoe. Taeu lam ulée, lam ulée ék. Tapeutreun u yup bacut teuk ék idong, ék punyueng, ék mata, ék mandum-mandum. Itreun u yup lom ka ék pusat dan keudeh trok bak ék ceumeukam, peue nyang tapeusombong? Ék tok-tok lam tuboh, meunyoe lam pruet nyan, lam bulat pruet nyan cit ék meusen ék. Apa yang harus kita sombongkan? Kadang-kadang lé geutanyoe hana lé harga diri keupada ureuëng laén, meurasa sombong geutanyoe. Kadang-kadang watée meurumpok bak jalan geupeugah geuyue beusaleuem, geutanyoe hana lé nyan. Watée meurumpok ngon ureuëng, héh, teupeukhém sigoe. Aléh pané aliran listrik itu. Héh keunoe sigoe, héh keudeh sigoe, peue ta. Padahai geupeugah watée meurumpok sesama Islam geuyue beuet saleuem, "Assalamualaikum." Malah disunatkan bagi ureuëng nyang jaweueb geuyue peuleubeh, "Waalaikumsalam warahmatullah." Lé geutanyoe hana lé. Lé geutanyoe hana tapeurbiasakan nyang beutôi, tapi sering tapeubiasa nyang salah. Kadang-kadang ka assalamualaikum, "Kok, waalaikum," hana meutateupeue pih. Nyan meunyoe seumpat geukheun kôm, payah tajaweueb tem, sabab kôm ngon tem nyan aduen-aduen wai, syara wai. Maka perbaiki supaya mangat meuteumé kesejahteraan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, yaitu qaf, qanaah. Qanaah nyoe adalah mensyukuri di ateueh nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe. Cara geutanyoe mensyukuri, geupeugah lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum," geupeugah. "Syukurlah kamu atas nikmat-Ku, maka akan Kutambahkan nikmat yang belum kamu ketahui." Cara geutanyoe syukur di ateueh nikmat Allah, kadang-kadang udeb lé geutanyoe, kadang-kadang siuroe tateumé péng 100. Alhamdulillah. Kadang-kadang sigoe-goe kureueng daripada 100. Beuna alhamdulillah pih bèk hana pre basa Singapura nyoe. Allah hana sayang ngon geutanyoe, di that geubri raseuki ka pulan ka puléh hana pre pép-pép nyoe. Maka cara geutanyoe bersyukur di ateueh nikmat Allah, meunyoe nikmat donya nyan dari ateueh u yup. Bèk dari yup u ateueh. Meunyoe dari yup u ateueh bahaya nyoe. Pakon bahaya? Ta-eu gob bloe kulkas geutanyoe sijuek. Ta-eu gob ék moto geutanyoe sakét. Meunyoe seumpat gob ipeugöt rumoh dua tingkat, tanyoe payah u peunamong rumoh sakét. Woe rumoh sakét meulinggai. Pakon? Wab gob peugöt rumoh dua boh tingkat. Nyan salah. Meunyoe bahasa awak nyoe peue kheun SMS, susah melihat orang senang, ipeugah. Cara geutanyoe bersyukur di ateueh nikmat Allah, nikmat donya, nyang peurtama dari yup u ateueh. Meuseu geutanyoe na leubeh, ka taék moto. Peue takheun, "Alhamdulillah ya Allah, ka neupeusinggah raseuki keupada lôn, ék lôn bloe moto, ka bagah bak lôn jak bak teumpat ibadat, adak ujeuen-ujeuen han bulut lôn." Kiban ureuëng nyang ék-ék bloe Honda, nyan meunan rasa bersyukur. Di saat ureuëng ka ék geubloe Honda, beuna rasa syukur, "Alhamdulillah ya Allah, walaupun nyoe-nyoe Honda lôn ka jeuet cit na ngon lôn jak, lôn jak u seumeujid bagah dan segala macam." Kiban ureuëng nyang geuwéng itangen, kiban ureuëng nyang jak ngon tapak. nyan meunan laju-laju cara bersyukur. Meunan cit di ureuëng nyang geujak ngon tapak meurasa bersyukur geubri sehat lé Allah, alhamdulillah. Mantong geubri teunaga lé Allah untuk lôn ibadat keupada Allah. Mantong ék lôn jak u seumeujid walaupun teulat-teulat sangén hai meunurot nyan, sabab ngon tapak. Kiban ureuëng nyang ka sakét, ka lumpuh, han ék lé, hanya ék geubeuzikir. Meunan cit ureuëng nyang ka sakét lam tika, meurasa bersyukur, pakon mantong geubri nyawöng lé Allah. Alhamdulillah, takheun. Lôn mantong sakét, ya Allah, tapi mantong na nyawöng, mantong jeuet lôn beuzikir keu Droeneuh. Kiban di ureuëng nyang ka maté. Nyang ureuëng ka maté hana lé geuh alhamdulillah, nyang bèk na preh lé nyan. Nyang hana geuh alhamdulillah lôn ka maté, nyan hana. Pakon? Karena ureuëng maté nyang geupeureulée doa dari geutanyoe ureuëng udeb. Nyan lagée nyan kheueh cara geutanyoe bersyukur di ateueh nikmat donya watée ka geubri keupada geutanyoe. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Meunyoe rot akhirat, nyan dari yub wateuh. Kiban dari yub wateuh? Meuseu lé geutanyoe taseumayang. Lé geutanyoe ék tapeubuet peurintah puasa, peurintah wajéb seumbahyang, dan segala macam nyang Allah peurintahkan. Nyan meunyoe apabila sanggob watée takalon gob na seumayang sunat, tamah ngon sunat. Tamah ngon sunat rawatib, tamah ngon witir, segala macam sunat nyan tatamah. Tamah puasa Senin Kameh. Meunyoe taeu gob teuga ibadat le meuratib igoe 50 goe, tamah itanyong 100 goe. Bèk ladôm itanyong takalon hai teungku, ban tanyong sidroe ureuëng teungoh seumayang leuhô, dua boh rakaat seumayang. Takheun itanyong hai teungku, peue jeuet droeneuh seumayang leuhô dua boh rakaat? Nyai lôn pih meunan cit kuseumayang, gob seumayang that nyoe nyang salah. Dua boh rakaat kuseumayang leuhô, peugah lom ikée pih na kuseumayang. Igob meusi meusaboh rakaat that. Nyoe salah. Kiban cit di saat salah nyoe tapeugah, beutadeungoe. Ya, nyoe kheueh cara geutanyoe untuk mensyukuri nikmat Allah. Meunyoe rot akhirat, tamah lom beuleu aju-aju. Pakon? Mangat le amalan supaya mudah geutanyoe woe keudeh u alam baka sit. Nyoe nyang keudua. Nyang keulhée tanda geutanyoe ureuëng nyang beriman, yaitu warak. Warak nyoe adalah tajaga droe, tajaga harta. Dumpeue geutanyoe jaga daripada nyang Allah hana seunang keupada geutanyoe. Toh contoh tapeugah, nyang peurtama ilée geutanyoe jaga droe teuh ilée. Di saat ka tateuoh jaga droe, barô tateuoh jaga keuluwarga. Meunyoe droe hana tateuoh jaga, kiban cara taneuk jaga keuluwarga. Maka jih di saat geutanyoe gohlom sanggob pimpin keuluwarga, jangan coba-coba untuk menikah. Ka lheueh tameunikah saboh, hawa saboh teuk lom. Pakon? Padahai meusaboh hai tabi bu. Na reuncana tamah lom saboh teuk. Hana peue cuba-cuba nyan. Kon mudah-mudah that nyan. Kon buet meukawen nyan model maneuk-maneuk mantong, hase meuleumo jih. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Saat lé geutanyoe tajaga droe, taeu dubna ibadat geutanyoe, dubna amalan soleh geutanyoe, barô jeuet tapimpin keuluwarga. Meunyoe droe teugadôh bak keudè, weng cit, weng nyoe, weng nyang kiban hi aneuk, kiban hi peurumoh teuh. Maka di saat lé geutanyoe göt tajaga droe, barô tateuoh jaga keuluwarga. Nyan saat lé geutanyoe jaga keuluwarga, geupeugah lé Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara," geupeugah. Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Ureuëng meuiman cit geuyue. Mantong ureuëng nyang meuiman geuyue, hana geuyue ureuëng Islam. Maka di saat geutanyoe ka göt tajaga droe, barô tateuoh jaga keuluwarga. Tajaga keuluwarga lé geutanyoe bék sampoe beurmasalah deungon Allah Taala. Lé geutanyoe teuga taibadat, tapuasa, sigala macam tapeubuet. Nyan musala bak geutanyoe seumayang bolong, nyan ban teuga seumayang. Ruhueng, ruhueng keudroe wab sujud-sujud sabe. Nyan boh musabah ngon tameuratéb ibu doh asab nyan ban jumot ibadat keu Allah. Aneuk hana seumayang. Peurumoh hana itôb ulée. Nyoe sia-sia ibadat geutanyoe keu Allah. Karena apa kan? Mantong na keuwajiban peurintah aneuk, peurintah peurumoh untuk yue seumayang. Karena di saat hana tayue, nyoe meurusan ngon Allah singoh. Watée ka trok uroe kiamat geutanyoe kah seupôt aneuk, aneuk si pulan. Na yue seumayang, hana ya Allah. Meudawa lom geutanyoe ngon Allah, geuhôi malaikat. Di saat geutanyoe hana beutôi pimpin keuluwarga, ka meudaleh lom ngon hadis Nabi. Hadis Nabi geupeugah, geupeuhareuem lé Allah Taala ureuëng nyan tamong syeuruga. Jangankan geuneuk peutamong lam syeuruga, bée syeuruga han geubi. Nyoe ingat, jangankan geuneuk peutamong syeuruga, bée syeuruga hana geubi. Berarti bée nuraka geubi. Nyang pertama yaitu ureuëng peuminum arak. Nyoe nyang pertama, makna peuminum arak na laén-laénnya lom, kon arak mantong-mantong, hana lé arak sibagai nyoe. Ateueh nama barang nyang meumabukkan nyang geupeuhareuem lé Allah Taala, nyoe geutanyoe hana geubi syeuruga lé Allah. Nyan bék tapike lé geutanyoe eunteuk ban ka geupeugah hareuem khamar, ka jeuet piep sabé, ka jeuet piep bakong, abéh lém-lém tempe bai piep. Maka jih geutanyoe tempe ban payah tapreh gak bloe lém laén lé, pakon ka abéh piep. Maka jih lém-lém ka meukarat lé. Hana teupat mita lém. Aléh payah talém ban honda dua reuteueng ngon bu lé pu. Lém ka abéh piep dong. Nyan lém-lém ka jeuet geuhareuem. Peue sabab jeuet geuhareuem lém? Akibat tapeurgunakan bak jalan nyang hareuem. Maka hati-hati, di saat ka taeu keuluwarga geutanyoe na nyang toe deungon nyang hareuem, toe ngon sabé, toe ngon bakong, peugah, "Bék toe lé ngon ata nyan. Singoh bék takheun teuga dan ibadat mantong tapiep sabé, nyan 44 uroe hana geuteurimong ibadat lé Allah." Nyan saboh titeb tajép. Saboh sigoe tahirup asab, nyan 44 uroe hana geutueng amalan lé Allah Taala. Maka nyoe jangankan geuneuk bi syeuruga, bée syeuruga hana geubi. Nyoe nyang peurtama. Nyang keudua yaitu aqul walidain, ureuëng-ureuëng nyang durhaka keupada ureuëng syik. Nyoe ureuëng durhaka keupada ureuëng syik hana geubi syeuruga. Ci teuk geutanyoe kalon keuadaan geutanyoe ngon ureuëng syik. Aci takalon gurée-gurée, abu-abu, ureuëng-ureuëng nyang sukses. Peue sabab sukses? Kareuna na ridha Allah, na ridha ureuëng syik. Saat lé geutanyoe hana sukses, watée taudeb le tamita péng, le laju-laju susah. Maken le tamita, maken han sép laju-laju. Kiban ngon ureuëng syik. Peue na sigoe-goe watée geutelepon lé ureuëng syik, plam pleum, plam pleum, soe HP hana teumé beuet, sibok, peue sibok, pula padé. Peue lom sibok, sibok saja-saja nyoe. Nyang telepon hana teumé beuet. Padahai watée tapike keu ureuëng syik lé geutanyoe geuthat brat rindu, geuneuk kalon wajah aneuëk geuh nyang tampan-tampan, geuneuk kalon wajah aneuëk geuh nyang cantik-cantik, watée geutelepon hana ibeuet, weueh até ureuëng syik deungoe. Di saat ka weueh até ureuëng syik, peue nyang tapeubeuet hana seunang teuh. Pakon, ureuëng syik weueh até keu geutanyoe? Maka di saat ureuëng syik weueh até geutanyoe ingat, geumumé geutanyoe sikureueng buleuen, nyan geujaga trok bak jamok, geujaga hana geuéh-éh teungku. Hana. Geujaga aneuëk pakon bék ikab lé jamok. Nyan sikureueng buleuen geumumé nyan hana geuingat sapeue, geujaga göt bak geujak geujaga. Nyan meunyoe hana ék pike meunan cicok bata meudua aneuëk gantung bak pruet, ci pike ék ba nyang 3 minggu, ék teungku. Pakon cit ék geuba? Geupike keu aneuëk lam kandongan, trok bak makanan geujaga, pakon bék sakét aneuëk. Aneuëk watée ka lahé ngon beulaga göt beulaga ladôm. Aci teuh tapike. Lheueh geupeulahé geubi bu ka rayeuk ka timoh ôk-ôk ka ijak sikula, trok ka jahanam teudoh-doh ka ijak. Nyan ijak sikula geubeudôh beungoh lheueh geuseumayang suboh geutagun bu hana bumbu geuguréng bubu watée ka jibeudôh geupeugah gak-gak geuneuk beudôh. Jak sikula neuk beudôh. Geubeudôh trok bak bu geusuleueng bubu lom. Watée ka rayeuk aneuëk meukeumai tandingan. Jak trok u Singapura, watée geutelepon lé mak sibok sabe-sabe, maka nyoe hana akan sukses geutanyoe. Hana akan geubi syeuruga geutanyoe, pakon ureuëng syik hana ridha keu geutanyoe. Hék tamita péng tudoh uroe malam, malam-malam hana éh mita péng sabe-sabe, keu mak hana pernah teuingat. Tapeugöt rumoh ubé-bé raya, seudangkan rumoh mak teukarat rubah. Nyoe sia-sia geutanyoe udeb dalam donya apabila ngon ureuëng syik hana paih.